Ndizi TV Ubwansu Gusii. Egesero ijumu chumuligire bono nigo yaragire Ensa Eyemo yabono margo benga kino kukoligania asemese mwana manyaro kumanyagati yari togenda kukoligania asenchira jobo ikirango chikoko sansamuranira ase margoba yabono litukeriga ali ijume kerebe nechinsa chigendrete komnyoka nyirabona stari kini komine Eyemo omutinyi komye mwaka wechiri bubere na merongebere nena mange habereka okorekana imenesi ko jargongo roguseto chikumulekera ase biro bitari bitamnyiro botutukanu bono asensemeria jomurobulyo sha nigo gendrete ko enekigwa ekorokeri bono kungusana no kuko enekiwe kurwa sensemo itinya gitari chichi abanyene asaba gendrete ko imbona na tabu no bokorere nigo bono rachikwira nanse ane mono gochia asaba Kenya kubwatekana numurobuli bagote sensemo yabo tuli muikirano Aingati yaragende tokore kanekerekeri wono ekyombe kirikyo korobotoki info truck kyabirike kuro roboti rwabo asokoligere buna itakonyarikana omukonyo muri wensari gadiga shago bwakiro isikom ningo gosoreire libagaryaye ndicho komanya sebero terbe tambe kolengarane roboti kurwa sekyombe korobotoki manyikatuna info truck ayungati yalia toito burto setoito burto mono semargoba yabono asemesa jamngana maya ensemo yabono margoba egesero juma Inyirabono oliyo connectivity chamu cha wikere asenchira jobo ikirano ikakuru kwa sara mumanyi endrago tobatu ko transemile mtanda ensemble ya Facebook Ndizi TV News digital abaga ensemble ya YouTube tunyarubu na Ndizi TV News tobasuko bagotobwati ase website unabotambe www.ndizitv.net onyale konyora yomananda mange asenchira jobo ikirano bitangul kema tunyara mangana yo asenchira yoko ya chuta Prefer Professor Kindiki, Kithure, Kirinyaga Governor, Anne Waiguru, Governor Gladys Wanga. Oroboti erokoro kibuna Kindiki na bara iguli bagari ya Rigathi Gachagua ise wako isika bande bagoteba Anne Waiguru gose Gladys Wanga mbaye gweli bagerio info track ya ruro botukibwaye. Nande tuwegene to nchokenga na bara tokonye tokamwaji kura so bunge lakini yeye ndio kuminga ninga akoro bunge okaenda America tari ko tajaze Onjoke kaiwa chete korutwa gachorete bare ya ikobo mugumoteri goete kamenye kuransemejo be murunganirie Omwana oyo nyaribo munyagatari otorwaretie omotie nyoyo tarahera kuranje nokurikera nderi rube draft Jumatatu okoreterwa ayobe kese iyoka wakira abantu ba Nyamira kwa heri liuko ngokolikera ndayobe kese iyoka na gwetigie meremo mobungo West Mogrango tebiro mo governor we county ya Nyamira Mose Nyaribo Asa yomonanda mange saranse kabono otomenya senchera yobo kirano trena nchenkoro kwa Vincent Onyancha Igotoko chake mesema ngana maya kunyara kumurekera samangana lenge tobo cheno igani gotoko kwa numurobelyo sha oyibona uchikereri bagari ya Ensa akolengana nabatene betinya gitari anemono tinya gitari chia abanyane go bate runo murobelyo ni go bwate bitambo kerebinge gekorengani gwa nensemeri ya Ensa anemono ekarokonyo okoa ali bagaumenya omuroire kurusugenya gitari ya mogochia sende go serifaro ige bwate bitambo kere ebinge gekorengani gwa nensemeri ya Ensa ni go chinga kichibono omu admin cross nya gitari yabo songa bereka bate bitambo kerebyo igo
bigo chikore ni nsamangana arenge tobo korri goetera sense medio bocheno engana yairo koboko no omo admin kurosenya getari ya Eyemo ase bonse bateberu na shane bwate bitambukire binge gekorengani gwa na omurobolo lwene cha ifam aniga gocha motoka make magega jagati yekombe kia banyagetari kia MPDU korokana gokano omurobolo ya sobo na gotebuna ni gora chikore maria abakenya robotirwo asenchera ijobo ime changamoto nene sana kero abaroiro bagocha nyagitari utakabo konyora services monomona se ensemo ya inpatient and outpatient ase enrollment ya SHA nyagitari itogune level 5 ibaga teba itogo depend on referrals is chiko rukorwase primary health care facilities around itichire level 1 level 2 level 3 konyora referrals ichekera abantu bagocha na igoro nanyorete 5 patients balingi sick au bali registered under SHA lakini ekaba engaki enkomu kunyara kubarwali asengi abantu bachakira sinigitari ekichinge cheito kobaira ni ororo tugachkolanya bairani they were able to care from the other side sinigitari echi referral forms echi baga bache na chirocho na barabu bagote bambaranyara gochirora ibobne nyagitari to be affected nane to bate nsemo ya baroira babaito ba dialysis cancer dili ntora affected ekiagera ntora nyara korra baroira baito ekiagera ntora ego the right structural system chira nyare kogere nyagitari tonyore abaroira facility to assign this contract then days down the line contract says njira ika civil quotas na nechira na boja such that we may be free now to give services ochia servant baito Kendo kendi ya kabere system yabo okay banganyiri abantu kurwena child gocha safe and ekaro kuligereria system okoreria tarakini ndibwati bintu binde biri bitakeiroro iyo bagana bataya kwirende sakuru kuna mean testing meaning na mbara fully automated bakorega asiri takeira naboniga matukaire kuminyo ndibatigete kunda ene child ndere kunyabo kurwali abantu bakunya go transit yo yango za kabiri ntekanana nandi yango za okona abantu baito biwaboniga abantu bakorera boniga munya mutangazaje karo kuliga iga abantu baje na mumifu mbali abadialysis mbamiseti na pete 9500 shillings ya kora dialysis limo decision ya Eyemo nyolenga okora kabiri week na NHIF that means na week mundo ya tatu 19000. They should understand abantu barabarwarete abantu barabakanite kibesa erinde kachikadi cyabo kigendere ko bakonya abantu barabatari kwenyara eserekali ite kokonya eserekali understand abantu aba bakokonyo onye kadi tekole tiyo. That means now we are asking those ones who are concerned the Ministry of Health, they stop knowing they na gotigana yono moncho muligereria hobo gotsewe bara ya Kisii keroka samotoka manga nigojerere basakano kane ki wasen somejo kolengana na batumeke bari ibono ni wanyarre koboria ensemerite nete chibara kena kone kibuna gogare bari bara ya Kisii keroka lukonyara kwirani nseme basakano ya berge kone ki wasen somejo aniga gocha butoko bwari roma ga ye gari nene aina ay gari nene erori konyara kogwa ase bari jo nigochinga kechi abatumeke bari banyara gotena segeka elikonyara koganye gari ya wense meyo enyara kurusi gworom nego chinga kechio abatumeke bari yana bana bantere banyarre ko boli gwa ko bamaisom ana mu chinga kechi gembrege ndrete gotwa no bogete bwe bari yo banyarre gwetanga kurwase emebasokano France yabere nkambiro ngo korega ya special school ga genchere metino na rure kurwororo ndete kwenda kuchika iga saya na ekone yinembe eta keirero suwe para bebe kichikwende mabati gali amakongo akutanga chigali nchi kulo ese para asese moya kwende ese pare ye none para ya konali asali pare bwende ya rosuwe egali nali kwende tali kolete cha mwese pare ande security ebe ke boronge eline nali chi accident chirabe nchi ko nyara ko bachi ko ba Mose munaga genjeranga abana ba special ngo etabale ese pare tabatagete bakore kwende banyora sale burungu bagwita bwangu ni sukuru nguko bunguchikochi abantu bateki ke asengenje yikibara nako lenda security linde abantu mbaba sakanyona chiachali samalira ngo rujali somusagai driver ya Kisii Cheblati
bono agina boli naki gato abeli tega nyingi sana nturanyora ninju turaete at least kiasi nyentangani mbaye ngoto nafasi turaeta kwanza alafu yechamu na gotigana yibono mujumbe wa West Mugrango Steve Mugaka ni garakana ko mucho mugavana be county Nyamira Amos Nyaribo nyago kwana serito kuliara Mugaka ni ganyara gotabuna gati ya magendro me county Nyamira ni garakana gotigara maigase ke getamba na gotekerani ya amenyi benseme yuchire chira betega ko baliera ane monanga ki yichikambeni umwaka bukiri bubere na meronge bere neber gose 2022 okona serito kuliara mubungo ya West Mugrango Steve Mugaka ganyare kumumanya omo governor we county Nyamira ene kubuna ngweti yaremeremo aba MC abatarachi ko mwaka sikukura sobo korre bwaye nego chenga kiye chibono Steve Mugaka atebo ngo cyari ko muri karariyo ko mu governor we county Nyamira erenyare ko bekese yo gwetigia emeremo omutinyo iga abakani nga Mose kore emirimo yaino county yaito yagure omusiro lyoko yeri county ya Nyamira yoreme rusio mutukutuko chiazo mutukutuko chia county ya Itegoroke asesa luwante betina cheno lichunga lya West Mugrango na ide nkege wono iga tutokera ini elia kachuru opi West Mugrango yangire kachuru opi Karuopi nek omukibora bukaye ulimbo bwati sambi lakini karuopi kinda abwa omuntu no liaga kyakoro kieria na tombiru n'abantu ba West Mugrango karuera ini eyoro karuopi oyo no nomination naenda bagira ngombe tebanirore na bamuko nominate kachoro opi bagira ngo bakanire nabo mantuma kachoro opi nekero kwa ruro elicha na chieria ruro uliga chieteka asubuhi mapema na aboli lyo mugavana toganya tokwambane go Chicago etrasaba MCA bao kabomoremu bekarisa karagia oime omuchenyo yotarahera otige ko mugavana Nyamira tireko Nyamira yangire kwana konyiguri kono gukwana yoye count lero na lina ansa ande yondo lichumbe inje nagosoroire kimwami omwana oyo nyaribo munyagatari otorwaletie omuchenyo yotarahera kuranje ngokurikera ndeli rube draft Jumatatu okoreterwa ayobe kese iyoka wakira abantu ba Nyamira kwa heri na libo kurasi simigwe na gotigara boigo asamangana rengeta magendro ane mono kurase jibunge imeje bunge lya bonchar gati amenye kurase nseme baroka ne komoche omo bunge bwenseme yo Charleston choke asa gote yabuna maiga yo komoche rabuna omo bunge bwenseme yo gati chinsema no gochi roka ne gotigara maiga na gotekera ni chire chya betega ko balirenga kiye chukambena amenye ne mono abatumeki be bare kuro chinsema chiri cheko bakia bineni go chinsema chiri chya mugumo nigo batebere buna he bari tiri goeteka asa yatiru maiga no mochumbe bwenseme na gote yabuna tanya go roka na asa nsemejo maiga yogo swabise kolengana baro batebire buna anemono habalemi ni gobono batwariro muchando monena nasoko nyarwekerania anemono ase ekemelikia bogecha gogitundu bahali amone bintu binda sabatebire bosombi kwarokane kolemara omuliketo dipona sanya noroboti rwa senchira yoboime Emambe yalera bamenyi bebunge ya Bonchari meye ward ya Bomaliba ngo babo bawesokia na kwemurunganira omujumbo obo kubwatakana no gutekerania chira chiria betega kubaliera ncho gukora magenderero ayegani gakorekana ime ya ikoba kiebeneni epare kugenda goika mugumo epare yenero tokonya gutume kwa soko bogolirie chae nero totegemete enterebe gwetirarie chae wanda ntegarie chae twagire iru ndo ikobogoli nande twegene tonchoke ngana bara tokonye tokamwaji kura so bonge lakini hiyo ndio kuminga ninga akoro bunge okaenda America tari goita jaze ida ya tobe irisana nande nero tutetinge bare ne ya nero konyerosi ngobono togasaine korera senge ncho tipiki njiri goeta gari ya jae tari goeta igoncha ndegete ne parango chikogende chiro nchiko imukiri takaria ne bono muneri na bwenerete gusime kaiga igonkwa kainse igombunege tama gonko gonsinyire kia beto nje ketwa macharate
Nigo bono bamuboririe ere gwecokia ekiagera korwa soa ase kirugo ky'obugambi kana kororekana ase binyoro anena so gwikirania amagenderero mwamusi yo minto nataka ngotebinga egacia kororekana nga yasinyire etotagetesegie babwati bakona korutera ne pale yenga ne yo mwamusi ne yo mwamupi bachemba kaga bagotebinga okorosie pale rero Taliman. Oye, minto chacho usukando si asore. Pare tu akwere siku tatu. Onye torgo chaga. Tomo kiama kokona makuru na makombe. Etaro yabo goikase chire ya mugumo. Igo baichanerete chinyomba chobo chenwe chichia bete chigo cha kukwagachwa kurinde kyairire kabono tichia nakoera echo yokuruya kunye tu gaigantu anakonyora kende ke gokorwa echo ga yakunye tu abantu bakabeka chibeso mubuko bakagenda egento totate komanya no tete korosie chire go soto bekere echo usurte yekuru go chakira bono iga onye to konyara gotoroseri nyina bo engusana nerororo gati yabarayabwe au mujumbe amono mwemsie asogo ikirania amagenderero ntoma musio itoma ngakine twengenera Ensa iga matanga gatotebinga epale yatikariromo mweshimi wonchoke ekaro tumanyete igo twatwara gosemeria ngakientambe twasinyiru bunanje igo nkolega sinkaga ntubwato umuntu ogosomba chiba ogaiga okurukunya buto in fact yachandegete oseterebe na makombe bwati asengo etiegari egari abande empageti ngakibono tigango mweshimi wonchoka to eri chibu kwanza matukaze mwana mange pilot Rituko rero tunyore message nyambi for saa 6 Mentana yuni go bono batebringa nto yale bari gukora monchuri asoko koro bochori oboya onye baraya bwimbali go chigwesokia eri banyare goikirania amagendero guchesa bana inchi Ntwanya komanya tiga tuwa to mugambi omongao otari mwesi woncho amanda mana itago tebaiga onye ntubwa tumugambi tomanye tochore bono twa tumugambi atokorere tetwa mwate chikura pare yo mwemusie ne mwemusie ne rashida kabela amoromu ekubale yemo wona si umanga ekubale yemo siseni posti obeki wona ingasikie ne twa baete basi iko reporteria Ndizi TV kure ward yabo maribaye gutukemeye bunge ya Bonchari gutukemeye county ya Kisii ritadia na ngoro kwa Dipon Asanya Dipona Asanya mbye mwana sorobo chirwa senchire yobo ikarando gotigana yibono mwancho muligere tagendera kumulikera anabona sokunyara kunyura litukeri gari yale gochengerwa aso kumunyura omwana omunyaruka ebyombe aho niko bono byabere bigwe sokna kunyara kubolia abakenya bwensema ya serikali kone kibuna kunyara bale kunyura omwana omunyaruka tibyombe byonga moneke ombekerikia YWCA Kenya kubwatikana na moneke ombekerikia sikoma amone serikali ya county ya Kisii tukulia romba atoro mujagabena sokunyara gochengerwa omwana Munyaruka kolengana ne byombe bya sobwamo ni gobanyara gosemania cinchira cyokonyara kumusira omwana Munyaruka anemono asa mangana lengeto barayi amo ne bintu binde umuriketo mirudede mumanyi no roboti rwa senchira yoboime ebyombe ao ni gobye sokya ime county ya Kisii aso gochengera lituko ly'omwana omunyaruka elirime kantuna International Day of the Girl Child ase omuchubusongo ase kiranga kyabukere emambyengia aso mwana omunyaruka ase bono batebire nerebya abana abanyaruka gusemigwa aso wikirano eliona barobu bamenyebuna abana abamura anene nonyebaka ase oborai rero toregaiga ase ngencho yoko celebrate oko sherekea litukeriria International Day of the Girl Child ase tokoligereria theme korokunga Girls Vision for the Future emambia vision ya mambia ya bana baitu abanyaruka ngakiere otatigarende togoteba tari mambia yetaraika to emambia yego chakaboni gabuna toraiga togochengera chi rights chi abana baiseke banyare gwetenenera banyare korwa ebirengererio byabo buna bire nande banyare komeke kokora
obosemi asa abana banda abaiseke koba chingurunga nenyare kane twensi tonyare gotwara emambie yerengia ase eng'encho tora abaiseke okorigereria asa masomo pia abana baiseke tibari konyanyora buna batakeire koyanyora na pia chigasi gokorigereria ase chigasi opportunities ekero chikonyorekana origereriga obisiende yonsi abaiseke barabake abang'ina barabake na abaiseke kopwa abasacha na abamura oti omwana omwiseke gusa omwana omusubati toba boroso kegera ko musekero bagana gukina guchigora bando kumanyanga kibana ndakokora kibanda gukora ubuya kibanda gukora ubu irinde gochimotu togocha kugenderera tonyorenga twabaire chinguru ine barabu toba bagari yabo baba gwete ndangeta kire te banga nabasacha boko bagana kwera all positions nabasubati baroro namugana abona aroro ari mutu nonya nabo nigo batebire omwana omunyarukani gabeire kagucingirwa ase batebire bachikwenekia abana abamurana barubo bairwe libagelyo ase batebire eserikali ye county ne chikwenekia emeroberio yo yekiranire ase kubwatira no mugabana we county ya Kisii Simba Arati. For many years we are talking about the girl child. We are yet to get to the level where we can celebrate that the girl child and the boy child are at the level, even when there are opportunities and equalization opportunities to enable the girl child go to the level. On behalf of the county government of Kisii, I want to say that we are partnering with these organizations for the sake of taking our mothers, our aunties, our sisters, our daughters to that dream. Singa kechoni go babulia eserikali gocha koenekia lichi Kongo etalire elyo lirachigo konya omwana omunyaruka nonyono gutwara ikiganja kyabo ekyokera abakonye okyanya emechando yechinsegi chegenka egati ya yande amange. Calling on the government ntobwate gender policy twachagete korosi kulendetera ikirana egere nyara ko passed assembly ebe policy na litora nyare ku justify nonyine chibesa chitengwe chigodina mangana y'abakungu mangana GBV ali gorase county ito ya Kisii ekaro tora tware policy ye ntotware e baseline yoko nyara ko batoko gayana no ene bikesi bibya GBV tonyore omweri gweri tuko survivors ba GBV banyoro boene bwabo igotoko call upon the county ito ya Kisii through our governor His Excellency Simba Arati na ba MCA be to monsipi ekwera bono iga document yera assembly kamoranje monyara ko bagegwetiko egera nari tora nyoro mwana nyaruka kusumu subati anyoro bwene bwae na kokonyeka na biri bimotungeti guripotelia egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi. Mildred Momanyi mbiye monasorobo chura senchira yobo ikirano go tigara senseme yokonyara kumugirro mwana munyero ko moncho muri teka se county ya mobe muri kito job maange na ikirana senseme na ganda to kwali gandro bo chirwa senchira yome kolenda sekenge se ko robo chirwa ya ganda to kwali gane ko se county ya mobe job maange ni ga kutumanyimuna asiri to kulira bo gobona so kunyara ko chengero mwana munyaro kani gobono omaje gongabuno yokolekana asenseme jo ane mono iri kunyara ko bole serikali ko beka chinchira cyoko musira na kumugirro mwana omunyaroka ekaranga kanane no kunyara ko ne kibuna bana banko bari bagali yabene go senseme yo bora yamone chinse mochinde erikanya kone kyamangana yo kunrwa ngo kwa lesiko nabo kanyana kwa wali baga bene buna omwana omunyaroka. So that we can support these girls, and thank you and God bless you. Atomiro Dispensary as Homa Bay County, celebrating the International Day for the Girl Child, with the theme, Girls for the Future. So we want to recognize our girls, the girl child. Every family wants to have children. In Homa Bay County today, if you come to the executive, we have a good percentage of females sitting in the executive with Their Excellency the Governor. Our chief officers are 50% female. These ladies who have made achievements and strides in life so that our girls in school can learn from them. They can emulate them and they can have the courage that they can also face the future. Initiated dialogues with our community because it's a multi-sectoral thing.
for our girls to be defended, for them to be protected, for them to get their rights. Everybody must come together to fight for them. So Ombe was in the rise, and now Ombe is there's a reduction, as explained, that by 10%, and we are committed to see that there is more reduction. And we want it to be zero, that the children are not violated, and the cases of GBV are also rated to zero. I also hope for a future where all girls are given their rights and they are given opportunity to be whatever they want to be in life without any discrimination, no matter what it is. Whether meant to at least make the boy child to understand that without us, nothing on earth can go on. Been able to showcase our skills, we've been able to learn, and also we have been able to entertain ourselves. We can only empower the girl child by taking her to school. By taking her to school in an affordable environment whereby they can be able to afford the education system, and then they can be able in the future to be economically empowered. Wachumurina ne wiki jabwata mange kolena ne wiki ni go yamanyikanete buna customer service week. Bata buna bange mwanyare moko batogia batecha bainane mona soko nyara kubata naino. Ebyombe aho chikambani aho ni go bono chiabere chigo togia babwata ni baje ane mona bali bakora bakubata nense media joboncheria. Kolengana na ne chinse mo chobonchire chinyinge ni go bono baragote bakati emechande babere bagoetera. Kati chinse mechunga man gadmat asobono oyo mokurwa senseme yaro enkwana ena gote buna. Obwata ni obyanse mo joboncheria babere boko korakana byano nyuchumi yaro kanne kolemana gochia sabange. Ni gago cha kubwata kano kobogima sabangu batari gukirania amagani aliya abetose aliyatakire nego chinga kicho kubuluko rugo cha saba Kenya ko ne kibuna ko abarabale meria ane mono chinga kicho uchumi egendere tokonga nabo igo kubulu kubwaterana ha senchire mo sende bunenchire mo yokunyara gukinia mangana lengete uchumi aiga sense yake asam yete ko projas mutuli Nyamira this week which is customer service week tulino mo ko monene kuigura supermarket aso muchito town Kisii town yo era que provide services to our people while in Kisii town again to ndabolie serikali yetu ushuru taxes igere monopato ebintu ekogera ebintu byakina ligori ego tokotebia serikali yetu ekere o reduce taxes iko kobeka chibeso mubuka se investor akole more investment Eyemo people and kuruga we serikali manya collect enough revenue from people and from more business biko nyorekana ase abakore biashara sabaya osalire biashara igato kusana serikali timu bali boss leaders maso kwa cholete bakorera wananchi basi engakie uchaguzi jaerete gotokanye 2027 nando so uchaguzi asemoni igate bakorera wananchi gotikana mwanchomo no muwaziri homunene bwenseri ya hiti asirieta Gary Conley ni gobano koreta yego cha gasense ya Kenya ali gomerana no mure bwenseri Samuel Ruto asenyombo yobore state house mu Nairobi kolengana no muwaziri monekuru sense yo hani gaikirana sense ya Kenya yema gayense ya Kenya konyara gotoba abanyanyimbo go cha sense ya hiti bunenchire mu yo konyara koleto mulembe hane mono sisi gitigendreta sense yo nabago no korenanse ko mulembe ne wachinga kicho mure bwenseri Samuel Ruto tabiru na sense ya Kenya na hiti mbagandra kubwatira na sobwamo chinga kicho muwaziri ni ganyara gotogense ya Kenya so kubatoka abanyanyimbo yago cha sense meyo wakati abanyanyimbo bara sense ya hiti ngama na abanyanyimbo kurwa sense ya Asia abanyanyimbo kurwa sense ya Mexico wansi yabokone kubona mulembe kone kigore sense yo muwaziri boygoni gamandirika gote yabuna wikira boni gamaiga yabanyanyimbo kubwato kurega sense ya Kenya munichinse chinde ligo mulembe horokane kone kigwa sense yo ya Haiti. Both the Haitian police were doing a wonderful job alongside our multinational security support mission of officers from Kenya are already in that region. I'm informed that it's a region 2 hours drive from Port-au-Prince, a region that for a very long time has been held hostage by criminals and gangs. But today we have a foothold and a footprint of both the Asian police
and the Kenyan contingent in that place. As to your question as to what is being done, I think everything is being done to make sure that we minimize casualties of both our security men and civilians, even as we deal with the criminals. Every operation is well thought through with the Kenyan team on the ground and the police force to ensure the greatest amount of security for the troops that will engage in these different combats. Now, obviously, this always comes with a level of risk, but we're confident that we do everything we can every time to make sure that we're protected. And as I think, as the President has mentioned, coming out of New York, we had very constructive meetings with several partners. We're seeing new engagements. The EU, for example, has doubled its commitment. We're seeing new partners come in and make new commitments. We're talking to Brazil as well, Mexico as well. As was stated, Salvador has recently, on the 3rd of October, recommitted. But you're right, we would like to see a quicker response. We would like to see more commitment. Onshumulikire bono tegetena kumanyia engane gendrete kubwa Tanzania koleta liberali tindi goro yo kisiko kwaye omukonyo muri wenserika digashagwa Nyamaiga ye bunge kunyarago etengane yibone kyombekeri kyo koroboto kimanye kante bona info truck niko bono kyarure robot rwabo korengana nobotuki bakorere igoro ye kerogekyo asobonge niko bono aba Kenya abanga barokana gote yabunense ya Kenya ni gero kya sabe Dizangani kigi mahaba Kenya kerengo kia emeronge 5 na batano batose 58% ya Kenya wali wabeta korobotuki niko na batu betense ya Kenya ni gero chi sabe niko chinga kiechyo no nyenabo sensemende bali bagote bense ni gero cha sagia niko bale kerengo kia 19 asemia go 19% ya Kenya de bagote yabunense ya Kenya ni gero cha sagia ekero 58% bagote yabunense ya Kenya ni gero cha sabe Wali batama itinga yenserochi abe gosagia niko bale kerango gi 19 kolende bali batama itikende gyonzo kegenrete niko bale inye asemia wali ba ngete kokwana igoro yengane jom niko bale kerango ekemo asemia so 1% manchomulgelia or robot ana mano kurwa aseke mbekerekya info truck niko chinga kichibona ke robot ruwa info truck kirokoro kibuna aise wakwisi kwa kunyo muri wenseriga digashagwa hoyo kagere kwirali bagerio nigakoro kwa Professor Kithure Kindiki abwase kerengo kia bali ba muitabire kerengo emeronge 5 we na batatogote 73% ya Kenya bali bakoro tobotoke ego bana barokane komukwana na komoite Professor Kithure Kindiki ochikoba omokonyi wo muri wense asinga kichiboigo ekerengo kende kelibono kiabere kyagochorwa asoroboti urwo asare bakagera barachkwera libagari ya Rigathi Gachagua ngamo no governor of county ya Kirinyaga Anweguru omugavana we county of Mabe Gladys Wanga abungati bali bakagere barayigwe libagerio nona bogati abandi bakagera ko libagerio isekonyare kana Rigathi Gachagua bwakiro isiko ngamo no prime cabinet secretary Musalia Mudavadi nabayigo no mubungo kiharu Ndindi Nyoro abungati bali bakwanekire asekerogo kyo obo deputy wense aiga sense ya Kenya nona bo ni gorobot boigo rokoro kibuna ekeranga kiabere ge koitaba Kithure Kindiki kere 73% ase chinga kie chibono senate ya ekagere buna nabe erachiko kobokengana yo kumwaka isiko omokonyu muri wense Rigathi Gachagua ase kerengo kia emerongene na inyego se 44% ayunga tiyaria roboti ruo rokorokia anemono kurwa ase ekembekyo korobotoki kia info truck. Not with a majority, but 20% would prefer Professor Kindiki Kithure as a replacement of the current DP. 5% would prefer the Kirinyaga governor, Anne Waiguru. That's a tie with the Prime Cabinet Secretary, Honorable Musalia Mudavadi, who also scored a 5% as a possible replacement. Governor Gladys Wanga has a 4%, and they've tied with Ndindi Nyoro. And there's the former Prime Minister, Honorable Raila Odinga, scoring a 2% as a possible candidate. What we need to take emphasis here is the 60% of Kenyans who have zero idea. So they've left it to the president to decide. So that's a majority, because the
the figures are significantly low. And of course, you can see majority, apart from Professor Kindiki, majority of them are single digit. Kuwana Kenya bange nigo gwikara batamaitina ningora chiko chorwa sensemeyo. Obuno bakorri nabo igongo rwa sensemeria ya Infotrack gotikana ibono mwancho muligereria gosuka butoko cyase ensemende igwane serikali ya county ya Nairobi hegendrete chimbera sobunya byo butinde kone kibuna koyarago ke yamangana rengete amaryoge ase county ya Nairobi atize mo chirichi abere chikomoreko ngomononga mane somba cyoko sasima gose chikanisa nabo cyomba cyoko gokya ime ye county yo ya Nairobi nigo chinga kie chibono abamenyi kurwa sensemo ya Nairobi baba kwe murungani asamaryoge amanga berga kone ki wa sensemeyo na kolengana ne serikali ya county ya Nairobi ate unege ndrobu tukibena kwa kinyomba chiri chikobe kama ligogotania kerengo igo chigo sieko limuryoka anyamali kubwatia machikalia atakeire. All those entertainment joints that are operating, we are going to take legal action against you. We are going to arrest those who are not going to follow the law, those who are not going to soundproof, those churches that want to do kesha in residential area, and we can give them space at Uhuru Park where they can come and do kesha and play loud music, so that at the residential area, at the agreed time, when they do their kesha, there's a time they pray without the microphone. Self-regulate your noise. Make your noise, make sure that you don't disturb your neighbor. Just as the way the Bible says that love yourself as your neighbor, love your neighbor, and because we love our neighbors, we want to assure them that we are not going to disturb them. Ya waziri wabokoreri Justin Muturi ni gobona tebere na ibande binge ni gobona obitigire sechinse mo chire chinyomba chia Huduma Center chikaunt gwetani ibande chiriwe miye mama ne 180,000 ni gobona obitigire sechinyomba chia Huduma Center kolengana semene nyare kobolia bakenya bane kunangwa soki bale eliko nyaro kuye ibande byaboneka yakwana chingekekirana sensemeria ye county ya Kisumu. Huduma mashinani, it is supposed to be a service which is mobile, but unfortunately because of the challenge of resources, we don't have vehicles that can transport our staff. We are in discussions with all government ministries, departments and agencies, including county governments, to try as much as possible onboard themselves into our Huduma centers. Wanchumuligereria hayungati aliyetoba to kwareganeria semargoba yabono chikora gaisato ntuserusora mange nagosanga mange ha senchira yobo ikenobo igonye robo chori bua abalimu asekyomekeri kyanata niko wono bara kolekana sereke merongobe nayo mo omutinyo yega hoikomye matuko ni komyo katigarete ubutukubwa ndiko twara gati y'abarwandire ko rwasekero kyubonya kirobo ko rwa Kisii branch Paul Mabeya nera ngoko no mwanchumuligereria wana sobuto kubwa lero chikora gisato cyabuto twane nkwana eyamase kumulekera igoro yamangana ringeta abalimu nabagana bakurwandira na kumuleka osomerere tamate ekerwe kyobonya kirobo ase kyombekeria kiana tunyira bono maiga yomugiro bwabalimu kone kiwa ekyombekianat obalenga batangani gwe tigena kweyongolie korwa se umugiro obwa abalimu magaye kupet ekamanya gotwara uko igwana mwanchumuli nzikorigereria obwa matu ba kupet na nat bagona ase kya sentunde yentangani babatangani kweyongoria o semba ikiranitigwe okogani kwabo engati yali mange turamurokerege chikora gaisa to chia bono obo tukotoska tutikosangana ukwana mange nsemeli mtandao na botamba Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News tubasako bagotobatu terase website una butambe www.ndizitv.net sara mumaji nerone kibuna chiwi chamuri cha wikire asenchira eyobo ikiro niterane nchenkuru kwa Vincent Onyancha.